Hai, balik lagi di catfix.id. Kali ini kita akan mencoba Intel Atom yang kemarin dimakaikan SSD. Kita akan coba performa gamingnya, apakah akan nambah atau sama aja. Kemungkinan sih prediksi saya akan mungkin agak lancar, tapi karena grafiknya kurang, ada bermasalah di grafiknya. Oke, kita akan coba dulu. Yang pertama adalah Most Wanted. Wow, masuk ternyata. Saya kira akan nge-crash, ternyata masuk. Bisa dilihat ya grafiknya, kelap klip. Oke, masuk. Kita langsung main saja ke quick race. Yuk kita lihat. Oke, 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 lancar. Wah. Oke, secara gameplay di sini masih lancar. Oke, ke crash. Oke. Sendat-sendat. Wah, bisa main piye. Oke, masih playable ya di sini. Kita pause dulu. Di Most Wanted ini masih playable, masih bisa dimainkan dengan grafik ya. Grafiknya kita lihat settingannya. Settingan grafiknya ada di uh, rata kiri semua atau di low semua ya. Resolusinya di 800 kali 600, detailnya di rata kiri semua. Kita akan coba ke medium, coba di tengah-tengah. Oke, sampai medium kita lihat. Tuh, udah mulai kelihatan tuh klip klip. Nah, tuh. Heads up. Oke. Ini detailnya udah kita tambahi medium. Nah, udah ya, udah masuk. Tapi resolusinya kok turun ya? Oke, kita save lagi. Oke, resolusi udah tambah. Wow, ternyata di grafik medium dia masih sanggup. Oh, mulai mulai ada tanda-tanda. Sini grafiknya udah medium, lumayan. Ternyata masih sanggup dia. Setting lagi sampai ke high coba ya. Video kita ke high. Udah rata kanan, udah mentok. Ini resolusinya mentok di 800 kali 600. Oke, mungkin gitu dari gamenya.
Intelnya kita mentokin, udah kita simpan. Oke, kita mainkan lagi. Hasilnya gimana? Oh, jadi aneh ya, lihat lihat. Wow, wow, wow. Lihat tuh grafiknya. Ini putih-putih ya, beneran putih. Error nih, udah mulai hilang. Detailnya malah hilang. Bisa jalan tapi hilang. Ini masa jembatan putih gini. Coba lihat nih samping-samping. Waduh, udah mulai berat banget. Pembatas jalannya putih banget. Ini kayak jalan menuju surga, bro. Lihat, bro. Wah, coba. Ini mana jalan mana? Aduh, aspalnya mana? Pembatas mana? Ini jalan surga beneran. Gila. Berasa main di surga. Tuh, tuh, mana coba? Tuh, uh, udah, kita gini aja lah. Oke, berarti ini mentok di medium masih bisa lah. Cuman kalau di high kayak gini hilang nih datanya. Jadi sementara oke lah masih bisa dimainkan. Ini surprise sih, agak surprise. Oke, kita cukupkan saja. Sini saya nggak akan bahas tentang FPS berapa dan sebagainya. Yang penting enak nggak sih dimainin bagi orang awam. Kalau FPS dan sebagainya, aduh, terlalu rumit lah. Kita close saja. Sekarang ke game selanjutnya adalah PES 2013. Kuat nggak sih Intel Atom kasih PES? Harusnya sih nggak kuat sih ya. Kita lihat settingnya dulu. Oke, udah ada warning. Warningnya lihat. Your computer does not meet the minimum requirement. Oke lah, kayak gitulah intinya ya. Tuh udah ada warning. Oke, lihat di specification. Wow, itu lihat, itu cuma kalah di grafiknya saja. Grafik cardnya memang tidak mendukung. Andaikan saja Intel Atom grafiknya bagus ya. Gila ini pasti. Oke, kita coba mainkan. Kita ini udah tahu bahwa nanti, maksudnya secara spek ya Intel Atom masa sih kuat kan kayak gitu ya. Coba aja. Udah ada warning lagi, kita ignore. Oke, ternyata masuk, bro. Tuh udah loading tuh. Oke, Intel Atom dikasih SSD. Ini loading awal cepet karena memang pakai SSD ya, bukan karena performa Intel Atom sih. Cuman yang perlu di garis bawahi adalah Intel Atom itu kalau dikasih SSD dia akan bikin lebih lancar, tapi untuk grafik cardnya itu kan nggak mungkin diupdate atau nggak mungkin ke boost dengan SSD ya. Jadi ya seadanya. Cuma untuk operasi lebih lancar, tapi untuk grafik ya udah mentok di Intel Atom. Kita coba mainkan saja PES 2013 nya. Ini preview mungkin video ya. Kalau di video ini agak lancar nih, kayak nggak ada lag sama sekali. Karena video mungkin ngelutnya di harddisk ya atau di SSD-nya. Kalau pakai harddisk saya nggak yakin ini bisa jalan sih, pasti nge-lag dulu pasti. Oke, kita langsung main aja. Langsung kita mainkan. Oke, yes. Oh, sorry malah masuk ke training.
malah masuk ke training. Oh, udah kelihatan tuh error tuh. Itu grafik apa tuh? Tuh. Nah, kan. Ini grafiknya yang nggak mendukung tuh. Kita tetap ke menu aja langsung ke permainan. Oke, di interface ini masih lancar banget malah. Ini nggak ada lag blast. Tuh, lancar banget di sini. Ini PES 2013 yang belum di patch sama sekali, ini masih bawaan. Kita langsung match. Oh, mungkin setting. Oh, setting udah di sana tadi ya. Langsung match. Exhibition. Oke, ternyata nge-close. Ternyata tidak kuat si grafiknya. Sayang sekali. Kita cek lagi, kita setting yang paling low. Nggak usah full screen deh. Kita Windows mode, kemudian kita resolusinya paling kecil. Oke, kita setting paling rendah. Kita mainkan lagi, ignore lagi. Langsung di match. Kita akan coba langsung match. Oke, tadi di sini nge-freeze, sekarang blank. Oke, kita langsung enter aja, nggak usah cari tim, takutnya close lagi. Enter dong, ayo dong. Honduras, oke lah, gak masalah. Oke, ternyata memang tidak kuat. Oke, disimpulkan bahwa di sini PES 2013 nggak akan jalan di Intel Atom. Jadi sebenarnya udah ketahuan sih, orang-orang juga tahu ya. Ini cuma iseng-iseng gila aja. Oke, close. Ternyata memang tidak kuat. Saya berasumsi mungkin akan mungkin bisa main tapi nge-lag atau apa, ternyata memang nggak kuat. Oke, tadi yang benar-benar berhasil berarti cuma Most Wanted saja. Oke, kemungkinan untuk GTA San Andreas dan kemudian ada NFS, Need for Speed yang bukan Most Wanted, kemungkinan akan masih bisa. Itu game jadul sih. Jangan berharap pakai PES 2017 ya, PES 2017 itu udah gini. Mungkin di Winning, nanti Winning 11 itu bisa. Oke, mungkin sekian dulu untuk review gaming di Intel Atom pakai SSD. Sekian dulu. Bye.